Yeah, guys, this is the first time Susie is ever in his life gonna eat dog food. Thanks to Shelly. Yeah, but now I think Shelly won't mind if I spoil him because I'm gonna give him 2 blokjes. Come and go get your pot, ho. Come. Eat your pot. Yeah. Come. I'm gonna give it 2. Rona, wat is flavor dat is hier? Wat flavor you want? Wat is die? Dat is wat? Aski, Changshin gravy. Wat is die? Joh, ik raak blind, Rona. Tender, liver, homestyle, vegetable. Oh, wat is die? Joh, ik moet brillen krijgen. Wat is hij? Bacon. Oh, chicken iets. Ik kan maken open, man. Ik kan hem die gewoon nou in. Zo, maak uit me. Yes? Yes? This is what you call dog food, Susie. Hm? Nee, geen toeën spoilen. Oh. Nee. Shelly was hier een spoil. Maar spoilen. Wait now. Ja, that's what you call dog food. Of the lippelen. Smell it, guys. Smell it, guys. Ja. En achter dus, play, give you treats of zo. Huh? Kijk hoe lekker zijn lippen. Kijk hoe lekker zijn lips. Ja. Mommy give food. Mommy give food. Yay, mommy give food. Ah, laat hem dukkie tonen. Ik heb nooit van zijn hele lieve. Ja. Oh, één was eindelijk genoeg, ne? Joh, er is nogal paaien in die husky. Eén was eindelijk genoeg. Hij kan er zo'n weer één hebben nageven. Hij gaat nog niet die één keer eten, want dan is het wat hij de hele tijd van mij wil wakker maken. He's gonna wanna wake me up all time to go outside to go take a poo. Understand? Yeah, choose man. I must. Yes, come here, Dad. Look at that. Yes, what is that flavor go? Wat is hij? Wat de flavor zijn? Beefsteak. Beefsteak brother. Come. Beefsteak brother. Ooh. What are you gonna eat? Nah, don't let it in the sun, man. Come sit here, look in the shade. And put it here by the door, no? No, leave it in, no? You don't have to wait long, my bro. Go eat. Yes. Ooh. And soon, don't swallow. Yo, he's swallowing. You must chew, my bro. Yo. Shelly sort you out, yo. Oh, that gravy. He's supposed now licking the gravy off. En dan gaat hij nou zeker hap of wat. Yeah, yo.